Viimsi abivallavanem Annika Vaikla ja vallavolikogu liige Raimo Tann on otsustanud liituda Keskerakonnaga. Praegu sotsiaaldemokraatide fraktsiooni kuulub Urve Palo lahkub samuti ning volikogus asub parteituna toetama Keskerakonda. Aga täna jah, ma leian, et Keskerakond on minule parim valik. Selline poliitiline muudatus toob kaasa koalitsiooni leppe ümber tegemise, kuna koalitsiooni kuulunud sotside fraktsioon lakkab volikogus olemast. Kindlasti saavad ka nii-öelda Keskerakonna valijad oma nii-öelda mõtetele nüüd siis suuremat toetust. Annika Vaikla lubab ka suuremat koostööd Tallinna ja Maardu linnaga, sest üheks viimsilaste murekohaks on just eelkõige Tallinnasse ummikuteta pääsemine ja õhtul koduvalda tagasi. Ligi 15 aastat Viimsi valla volikogusse kuulunud Raimo Tand selgitab parteivahetust nii naljaga pooleks. Ma nägin öösel valgusfooriunes ja punane värv läks roheliseks. Ja siis meenus mulle, kas Benjamin Franklin on ütelt kunagi mingid sõnad, et kaotatud aeg on maha visatud aeg. Et... Kas sotsiaaldemokraatidega veedetud aeg on siis kaotatud aeg? See ei ole kaotatud aeg tervinisti, aga see viimane ots hakkas kuidagi lohisema. No mis seal lohises siis? Lihtsalt ei olnud enam nii südamelähedane, nagu ta alguses oli. Kui Annika Vaikla hakkab linnadega paremat koostööd tegema, siis Raimo Tann keskendub eelkõige koduvalla arendamisesse. Keskerakonna peasekretär Mihhail Korb tõdeb, et Keskerakonna mõjuvõim on Viimsi vallast tugevnemas. Saime sellise kinnituse, et need positsioonid, mis oli varem nende inimeste käes, nad lähevad nüüd Keskerakonnale ja Ma loodan, et me suudame sama hästi ka tulevikus jätkata valla arengud samal tasemel, samal kõrgel tasemel ja nüüd meil erakonnal on rohkem roll selles protsessis või selles tegevuses. Keskerakondlased märgivad ka, et selle sammuga saab Viimsi vald nüüd teha tõhusamat koostööd Tallinna linna ja Vabariigi valitsusega.